mynd, sorry boi, dwi'n hollol hwnnw. Ia, na i ddod pnw ma. Ia. Come on, dod o'r cameras allan yn y ras. Mae Jacob yn just... Coesefeg, cymarfod Ie, mi'n gwybod. Hiya guys, croeso nôl I PopT. Hello. Mae gyda ni Jacob, Jed, Elin a fi chi heddi am drit. Am treat. Am drit, achos fi'n licio meddwl, boys, bod 4 ohono ni yn ffrindiau eitha da. Ydy ni. Ond be fi eisiau gwybod yw, pa mor dda I chi nabod eich ffrindiau chi? Achos dyna be ni am ffindo mas heddi, faint ni'n nabod ein gilydd. Yn y twbath bach yma, mae yna cwestiynau, mae angen I ni penderfynu pa cyflwynydd sydd yn cyd-fynd fwyaf gyda'r cwestiynau yna. Ond, cyn iddyn ni gychwyn, cofiwch chi Tanysgrifio i'r sianel. I hoffi'r fideo yma? Gwasgu y gloch, notification gyda'r ffôn finger. Barod? Barod. Ie, wrth gwrs. Pwy sydd fwyaf tebygol o fod yn hwyr I bopeth? 3, 2, 1. Jed, pob tro! Jed. Ni wedi cael y sgwrs ma. Sorry. Ond yn hwyr bore yma. Fi'n goffi gyrru neitha bell, rai. Mae'n glynydd, ti'n mo? Mae'n bell o Gyrdydd. Gaf yn amser na bore yna. Munud yw e. Wel. Pwy sy'n fwyaf tebygol o fod yn y gemau Olympiadd? O, neud bedd o. 3, 2, 1. Yn neud bedd o. Gymnasted! ti'n meddwl? Gymnasteg! Ti yn neud y shot put. Shot put. Ie, na I cymryd yna. Pwy yw'r un fwyaf trwsgl, clumsy? Trwsgl? Trwsgl, clumsy. 3, 2, 1. O, mae hwnna'n fod I fi. Fi'n meddwl fi yw'r clumsy. Dwi wedi gweld chdi'n disgyn dros Ie, fi'n credu. So Cadi si... Ie. Wow, go iawn! Credu, sa'n gwybod pam. Ie, falle ti, actually. Wel, na fi, ond ie. Pwy sy'n fwyaf tebygol o fynd ar goll? Fynd ar goll. Fynd ar goll. Fi'n credu fi'n gyfer ateb yma. 1, 2, 3... Just dweud fi fi. O'n i'n gweud meddwl Elin. Achos, swn i'n mynd ar goll iawn, achos bod fi'n meddwl bod fi'n gwybod yn iawn lle dwi'n mynd. Na, dwi'n gwybod yn iawn lle dwi'n mynd. A wedyn swn i mor sybys yn mynd ar goll. Toi lan, men. Rhy hyderus. Ie. Ddim yn gwybod. Cofio, nes I dilyn ti I Na, ma' hwn yn stori, dwnsio ma' hwn yn blaen. stori Oedd da. hi'n mynd lawr i'r docs ar y llong. Yn mynd, lle ti'n mynd? Sgiw di gafel mynd, na, ti'n methu dod mewn. A nes I gymryd? Wyn! A Jed fel, a Jed Flynn. Reit, Cadi, dilyn fi. O'n i'n blyn y car. Jack Quick. Mae'n dod o'r un lle. Pwy sydd fwyaf swnllid? Mwy a swnllid. 2, 1, sori Cadi. Cadi, ti'n Oedd yn agos, ie, oedd yn O'n i am ddeu chdi neu Cadi. Cadi. Ia, iawn, whatever. Nice. Pwy sy'n fwyaf tebygol o anghofio cynlluniau? Cynlluniau. As in, os mae plans. Ie. 3, 2, 1. Dwi'n awful. O, really? Fi'n meddwl Elin. Sorry, boi, dwi 'di anghofio popeth. Sorry, boi. Go iawn. Go iawn, Derry. Neu planio efo pobl. Ia, definitely. Ti'n gwybod. Toi lan. Sigur candy floss. Fi'n mynd, sorry, boi, dwi hollol hwnnw. Ia, na i ddod pnw ma. Ia. Pwy sydd fwyaf debygol o wneud karaoke yn gyhoeddus? 3, 2, 1. Wel, ie. Ie, Fi'n cos credu ti mewn bydd pawb yn neud iddo. Ie, Cadi hefyd. Ie. Fi wedi gweld chi gyd yn neud karaoke. Ai, yna. Ie, fi wedi neud fi a Jed yn Ti'n gwybod pam? leco karaoke. Un attention seekers. Ie. Lico sylw. A pobl sydd ddim yn gallu canu, Jed. Pwy yw'r person mwyaf blêr? 3, 2, 1. Excuse O, ni me. gyd yn pwyntio at rhywun arall. Wow! Beth yw hwn? Achos fi wedi gweld y stafell gwely ti am fe'n mess. Fe? Am fi! O, fi wedi byw dy ti. Sa'i fler? Ac oedd Steve yn dweud bod ti'n eitha blêr. Steve! Ie. Chi di byw da'ch gilydd? Siarad trwy cefn fi? Ie. Pob A ti'n tro. dal yn gweud fi? Pwy yw'r sore loser fwyaf? 3, 2, 1.
Cadi, byw ffyrdd. Gadi. Ti just really ddim yn licio colli. Ie. Mae hwnna'n iawn. Cystadleuol yw e? Cystadleuol. Wel, fi'n person cystadleuol, ond os dwi'n colli, Ie. dwi'n colli. Ie. T'mod? Pwy fydd yn ennill mewn ras redeg? Hawdd. 3, 2, 1. Ie. Jed, callia nawr. Fi'n gyflymach na Jacob. Na, Jacob bydde fe. Fi'n gyflymach na Jacob. Jacob. Na'r i'w ras mas fyna nawr. Come on, dod o'r cameras allan yn gael ras. Hapus i wneud. Mae Jacob yn just... Coesefeg, gyma'r Ie, dweud fi'n ti. gwybod. Ti fatha rhyw sgwarnog. Pwy yw'r canwr gore? Barod 3, 2, 1. Ni'n meddwl bod ti'n pwyntio at un am hynny. Y thing ydi... Ond mae llais gael mae lleisiau ni gyd yn Ond dda. Fi'n gallu cael tiwn, ti'n Ie. meddwl? Elin, Ond fi ddim yn y canwr gore. Na, dw. Oes, ma na. I gyd yn dda. Na, dy Ie. dweud bod Pwy ti'n pwyntio at fi? Dwi'n Fi'n pwyntio pwyntio- at Ie. Cadi, ond pwyntio ti'n at rili dda Swn i'n hefyd. Ie. Dwi erioed di clywed ti'n canu. Na, fi'n gwybod, sa'i di clywed ti'n canu. Pwy fydd fwyaf tebygol o ennill Grammy? Grammy. Grammy Award am ysgrifennu. Ys wedi award ennill gorau. 4 Grammy. Pwy sy'n wedi? Oes. Fi wedi ennill 1. Reit, 3, 2, 1. Jed, achos mae mewn band. Ie, Ie. ti mewn band. Elin, falle, ti'n eitha edgy. Ew, edgy. Dwi'n edgy. so Edgy. mae hynna automatic Ti ddim yn yn gallu meddwl. canu, ond ti'n edrych. Fi'n synnu bod ni'n dod trwy'r fideo yma heb gwmpo mas. O, ie. Ie. Fi'n eitha hapus. Fi'n hapus, Fi'n y person fwyaf cyflym, Jed yw'r canwr gore. Cadi yw'r fwyaf blêr, ac Elin... Dwi'n Elin. Edgy. Ennill Grammy. Wel, os ych chi'n cytuno ar safbwyntiau hynny, chi'n gwybod beth i wneud, mae rhaid chi danysgrifio ar sianel. Roi like. Sylw, please. Ie, ro sylw, o roi like ar fideo yma hefyd, please. A wrth gwrs, gwasgu ar y gloch notifications. Ding dong. Ding dong. Reit, boys, tan tro nesa. Ta-ra!